Chabwino ndakulandirani tu programu ino ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Mama siku onse mukhale ndine mkonzi ndi munthu wa programu ino Bilirani Kachinziri komanso tusindrindeka muno ndikhale ndikucheza ndi Obre Nankhuni kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero komatu nkhani yathu itamange ntenje ndiyo khudzatu masewero aja a Casbay Cup. Tikachoka pamenepo tione ku Super League zinaenda bwanji, Lilongwe Derby yatha bwanji, ndiye tikamaliziratu English Premier League tione kuti ku Mangalande matimu asosulana nthenga bwanji. Ndiye mutakhala pomwepo pane tikubwera ndi zambiri. Chabwino monga ndanena kaletu mprogramu ino ndikhale ndikucheza ndi Obre Nankhuni kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero ampira kuno kumudzi komanso tipite ku Mangalande. Komatu pano nkhani yathu yamba ndiyo khudza masewero amene wa Casbay Cup. Tione kuti kodi masewero amene anaseweredwa a quarter finals mu wiki imene yapitayi anatha bwanji. Tayiona timu ya Mafco imene itu itagonja ku timu ija ya Masters Security. Mafco ya masewero amene wa anatha 2-2 pa regulation time, kena katalowa ma penalties zopeza zoti yanditu Master Security ya chinya Mafco 4-3. Tikaona masewera ena amene analipo ndokhudza timu ija ya Before Wanderers ndi Azam Tigers. Azam Tigers ndi Before Wanderers regulation time 1-1, kuma penalties Azam Tigers kugonja 5-4. Ndiye tikachoka pamenepo tikaonetu masewera anaseweredwa last week. Taona kunazo kuti yanditu timu ya Red Lions komanso Nyasa Big Bullets masewera amenewa anatatu 5-4 after 1-1 pa regulation time, ndipo hangover imene itu inachinya timu ija ya Blue Eagles 1-0. Ndi timu yokayo imene yafika ndithu mu semi-finals opanda kupita mu penalties. Hangover ndi timu tija ili ku Premier Division, imene ndi timu ya ku Premier Division, ndipo ku Premier Division iko ili pa number 4 ngati pa number 5. Nde mwina mwache titaona kuti sopano matimu amene afika mu semi-final ndi ati amene afika mu semi-final pamene pa ndi Wanderers, Master Security, Nyasa Big Bullets ndi Hangover. Amene ndi matimu 4 amene tu atasusulana nthenga mu semi-finals. Obre mwina mwache titayamba masewero a timu ya tiyambe mwina mwake last week Saturday. Tiyambe Saturday. Game ya Bullets ndi Red Lions. Ndi game imene yautsa mapiri pachigwa. Zikuoneka kunazo kuti anthu sanasangalale nazo, kunazo kuti mwina referee anapanga add 11 minutes added time. Kuwonjezerapo 11 minutes, 90 minutes itakwana. Akunazo kuti ayizukanga tunazo kuti referee amakondera timu imeneyi ya Nyasa Big Bullets ndikayipasa penalty mpaka ndapeza masewera wa 1-1 kenaka kuma penalties ya winner Bullets. Iweyo tandipasa assessment yako ngati seasoned coach. Masewera amene ukuona kuti chinachitika ndi chani ndipo chinavuta ndi chani? Ndipo PK wanena bwino andi ndi zimene anthu akukambirana makukamu, maeriamu, taunimu kuti lifali anakondera kwambiri Big Bullets, kuti Nyasa Big Bullets kuti ipambane chifukwa anaonjeza 11 minutes. Koma ineyo PK ndifuna ndikambe pano choyambirira ndisanapanga analyze game kuti inali bwanji kapena kuti ma minutes wanabwera bwanji, ndifuna ndilongosole motere. Choyambirira ndi yamikire technical panel ya Red Lions kuti still yogondwe ndi technical panel yake anali ndi very good game plan yokuti akagonjesere chani Bullets. Anali ndi plan yabwino koma anaonjezera zinthu pa game plan yawo. Football is about kuipanga game plan kuti Bullets kumenya bwanji tikuena tikonzekere bwanji. Ndiye waja anakonzekera futi ndinaona amene anamenyera Red Lions approach ya game inali yabwino koma anaonjeza zinthu zija ndi pamene no tikubwera. Koma ndifunso limene ndifuna ndikufunse PK, mpira tikamaonera kandi Premiership kaya ndi kumalawi konkuno 90 minutes ikata chifukwa chani fourth official amene amakhala pa line baja amaonesa nthawi. Imakhala kuti it's an official time kunazo kuti maninga ndi memo kulendera mpira ma stoppages anali mu mpira yeye ndi amene amakhala kusunga ma recordings. And amapangana yes ndi referee kuti nthawi ndi mwakuti neso referee amakhala kusunga nthawi yake pa stopwatch. Imakhulupirira ndi memo zimayendera choncho. Chabwino nawo wayankha bwino chifukwa anthu amene akutionera ndi amene amasatira mpira akuyenera avomereze kuti kodi maminisi amene anaonjezeredwa awa anabwera bwanji. Choyambirira tipeze kuti kodi akamati aonjezera maminisi
chimene chimachitika kwenikweni ndi chani chifukwa mpira ucho makhoti kuseweredwa pike anthu achaka amasewera gemu ije kumenyedwa ndiye kuti pamachitika zambiri mkati muja ndiye ine gemu ija ndinakaonera ndayionera gemu yonse ija zimene anthu akudandira ndi zimene ndaona ine ndi zimene ndimaziwa because I'm a coach komanso ndikuyenera kuziwa rules of the game malamulo a mpira amati chani ndiye if you can see kuti kodi pa gemu ngati mene tikuonera apapa kodi pamene popo lifali ngati player wavulala lifali nthawi yake kuyenera izipitirira kapena kuyenera imisidwe exactly number 1 ndiye ndikangati kamene goalkeeper wa Red Lions anagwa kapena anagundidwa ukayang'ana gemu chifatika mayankhula zinthu tizitenganso ndimene zinthu zikuyendera ndi malamulo a mpira akuti bwanji ineyo mene ndinaona kuti Red Lions ukayang'ana pamenepo zimene zimachitika Red Lions pa chizungu amati simulation kungoyerekezera kuti ineyo ndifuna kupanga zakuti kapena kuti tifuna tipange kill time ndiye chimene chinavuta ndichokuti nthawi zambiri goalkeeper wa Red Lions amapezeka kuti wagwa pansi wavulala nawo refu amayimisa nthawi ndiponso nthawi yeniyeni ndi mmene inayenera kukhalira mwinaso ineyo ndikanatha kuona kuti mwina 11 minutes ija inachepa mmene ikanena kukhala ndiye muyang'ane pamenepo muone kuti kodi maminisi amene kapena refu mumuyang'ane wapanga chani nthawi yake wayiyimisa muona player wa Red Lions akupanga chani kodi pa maminisi amenewo mufuna muti zoti refu nthawi yake zingoyenda ndiye anthu tizikamba za mpira koma tikabwera mkati mu za 11 minutes tipangapo tikambirane kuti kodi Red Lions kapena inamenya bwanji Bullets inamenya bwanji koma ine mene ndinaonera game iyi Red Lions ndi game plan yabwino andikana kuti game inaitenga kuti pa 90 minutes tiunifa nthawi imene akanaonjezera penali 4 kapena 3 koma pa 11 minutes imene anaonjezera Bullets yachinya I think chamma 8 if not 9 ndimene Bullets yakatani yakachinya kusonyeza kuti nakhala kuti game Red Lions imamenya flow ya game imapita imapanga attack ndiye kuti penalty iyi sikanabwera futi game ikanakhala kuti athakale koma no Red Lions they are to blame themselves ineyo ndimene ndaonera PK tikakamba za mpira kuti mene game inalili Red Lions inayenera kumaliza Bullets koma iwo anayiwala kuti akumenya ndi timu yotani anayiwala kuti kodi kugwa kumene tikugwako malamulo amati chani refu amayenera kutani amayenera kuyimisa nthawi so they got their tactic wrong yes exactly definitely ifeyo tikambe ndimene mpira umayenera kukhalira komano pa chilungamo chake malifali anapanga handle game iyi professional and malifali anayenera kuyende anapanga apply malamulo a mpira kuti amayenera kukhala bwanji koma Reds inachulusa zochitika koma ndi game yoti nakatha kuwina bwino in regulation time Red Lions and apapa still ndifake ndanena kuti coach wa Red Lions anali ndi game plan yabwino koma ma players ake I think anaonjeza zimene anakapanga yeso coach ndikuwauza ma players kuti tiyeni tiitenge kefa tiyeni tinene chilungamo Bullets inazaona inapanga 2 substitutions imene ine ndinaona kuti substitution imene inali yanzeru chifukwa anatulusa Russia's Banda amene samamenya bwino ku left anazatulusa Mike Nkwati then anabweresa Cyrus ndikuzabweresa Patrick Pili so that means they had more attacking value anakaikano Patrick kuti akamenye ndi Chukebo ndi Bwege akamenya anthu atatu so they had a trio exactly trio of striking partners now what Red Lions could have done is to avoid mpira chokumenya ku half yao but playing the ball pushing forward kuti azikamenya ku half ya chani ya Bullets thereby kuipanga kill midfield ya Bullets kuti that society association asaipesi now zimene anapanga Red Lions was to come back and sit now when you sit down it means you are fighting the pressure now kuti zibwerani kwa ife ndi pamene no ndinaziwa kuti Red Lions sipanga survive and no wonder penalty inatuluka through Patrick Pili and what he did was analandira mpira fani namuona atalowa Patrick amafuna zipita kumbali and kanachi kodi Patrick anamuza kuti no ukakhale box now ukamwana kachaka kakhala box ndikuopsa his lethal try is both left and right soma zoti kalowera mwaona ndiye tikambeza mpira mene ulili despite kuti timu inayi ndi chani kandi Bullets kandi chani koma game kuti inali yotani because Red Lions ikanakoti kumenya ndi timu ina ili yonse kandi moyale koma the way mene anapangira approach game yao inali yola kuika kumapeto ifo choti nthawi manager ndiyoti umaitenga game ikuti ifeyo tipambane and Bullets umaziwa akati ndikumazulo ndoti imapanga kwambiri attack for Bullets mukati mwaigonjesa mpaka na 90 minutes itani ite chabwino taiona game imeneyo ya Bullets according to Nankhuni iyeyo monga expertise yake ngati coach yakuoneka kuti zoti nditu
Red Lions tactically game imeneyi they got it wrong, chifukwa chake they have been punished. Ndiye pano tatiye titaona game ina imene aliyochitisa chidwi Azam Tigers ndi Wanderers. Zinaoneka kuti zoti Azam Tigers nthawi zambiri imakhala ngati ndi team B ya Wanderers. Most of the officials achina abambo even the chairman wawo ma players so ambiri amachokera kucha Tigers kumapita ku Wanderers kapena ku Wanderers kumapita ku Tigers. Ndiye tatiye titaiona game imeneyi. Unaiona inali bwanji game ya Azam Tigers ndi Wanderers. Azam Tigers nayonso 1-1 ndi Wanderers, regulation time, extra time, amenujeni ma penalties zikupeza zokuti yaluza ndithu 5-4. Tigers inabwera ndi approach yabwino andi abambo anakonzeka timu yawo I think anakonzeka kuti akachinya Wanderers. But when you are playing ndi timu ngati Wanderers musakhutitsidwe mukachinya chigoli chimodzi. Mukachinya chigoli chimodzi chinyaniso chigoli china then you can come and sit kuti tipange kiru game. But chigoli chimodzi chinali chosakwanira ndi chifukwa chake anavutika kwambiri and Wanderers inaziwa kuti tikuona kupanga attack. Nawo mukalowa timu yayikulu mukamamenya nayo mukangofika nayo kuma penalty mumasiyana chifukwa cha experience. And chisisi china cha game imene inalili Tigers inatenga muno kuma Wanderers inapanga fight and that was a very good goal imene Tigers anachi. And zikanga tunazoti ma defenders are Wanderers ball watching. Exactly. And zimene anapanga Tigers ndi mpira amene unali chifoti wadusa wakadusa uku ndikupereka nkati ma defenders amaone. Tacheti tayiona? Yes. I think ikatsonga chipi. Yes. And in front of defenders. And the striker wachinyayo he was sandwiched by my defenders. And wachokera kugulu kukungolowa ndupira kwa utani kukaumenya. That was a very good goal imene Tigers anachinya. Now chimene Tigers ikanapanga ano ndi osakhutisidwa kuti ife tikupambana ndiye kuti basi game iyi yatha. Chimene mumapanga ndichoti you need to go and attack so that maybe you should get another second goal. Kuti no mupite no mbali ina. Koma apapa no Wanderers inaziwa kuti no awawa akhutisidwa kuti ndiye kuti game yalero apambana. Ndi chifukwa chake Wanderers through experience inapanga kwambiri attack. Koma ukaonesesa Azam Tigers ikuona kuti panopo ikanga tunazo kuti this season is a rejuvenated side. Exactly. Ndipo tiyamikire chifukwa ikuoneka kuti Tigers yasintha kwambiri. Komanso ukaona goal ya Wanderers munali ma blue shirts ambiri mu 7 years. And ma problems amene amapita mpaka na ku national team ukaona game ngati ya Kenya ndi Malawi. So ma players amene amamenya national team ndi omwe amene timatenga ma teams ngati amene. Look at how many blue shirts are there. And the goalkeeper anapanga fambo mpirawo. And komanso goalkeeper because isuma panga punch. If you are punching the ball upache kuti mpira upite outside. Yes, exactly. But his punch ikuoneka kuti sinali yabwino koma inali ngati set. Komanso ma defenders Tigers amaonera chifukwa muona Esau pamene panali Esau with his experience basi wamaliza mpira uchi. Now apapa Tigers sikanapulumukaso chifukwa Wanderers inaziwa kuti mene tabweza apapa now game ino inabwera no ku Wanderers. So Tigers inataya ano pamene papati pamene panavuta no kuti Tigers ino ibwerereso game chifukwa kuti apanga kosidi nthawi yosayenera. Chabwino so ma penalties zikupezeka zokuti ndithu chisisi Azam Tigers chisisi cha ma penalty PKE kuliko se kumene timaphunzira ma penalty. Ma penalty oyambirira asanu. Ma penalty 5 muzisanga anthu amene akatani akachithe kuchinya. Koma mukangopanga kuti Mose akangophonya zimapezeka kuti mwabalalika. So ukayangana Wanderers anthu a experience. And amembisa anthu ngati Joseph Kamwendo the first one must convert the penalty. Exactly. Because he is the commander amene akakachinya koyambirira nonse amene mumabwera mbuyo mumabwera ndi confidence. Kuti ngati wachinya uyu ifeso tikachinya. Tigers oyambirira anatani. Basi game inathera pamene. Ndi pamene chisisi cha mpira chimagona pamene. Oyambirira akwenera pange convert. Basi pamene paja wacho sanzake moral. From Akano under pressure. Under pressure. But they managed at least to score 4 koma Wanderers also another ndi chisisi cha mapenalty oyambirira apezeke kuti achinya. Chabwino taiona game imene itu Rineka ya Azam ndi Wanderers. Komanso titaona game ina imene aliyochitisa chidwi ndi Mafco ndi Master Security. Master Security kupha Mafco nditu 4-3 ma penalties. Maili pa 2-2. Regulation time inali 2-2. Amene wanakumana and Mafco ikuone kuti apanga improve. Ngakhale Masters tikuzowa kale kuti so ndimene yapanga improve kwambiri koma
game inali yopsa kwambiri Yeah. andi ikanatha kulowera kulikonse Kulikonse. komano mapenalty chisisi chake ndi chomwecho kuti mukachinya kwambiri inuyo mumangodikira kuti wina akaphonya kandi mmodzi goalkeeper akagwira inu mapambana koma game iyinso ndi inayaka kwambiri ndiwo ukayang'ana magemu atatu awawa akuoneka kuti osathera ku mapenalty so kuti Carlsberg iyi yabweresa china chake kuti matimu analimba kwambiri kuti aliyense akufuna kufika mu ndime ina so zaterepa ndekuti tikhoza kunazo kuti mwina mwache panopo this season Masters kanga tikunazo kuti ndithu yazitolera yakamoto ndipo apapa ndi Wanderers ndi kuti uyakamoto yeah amini ndi Bullets pamene papa ndi kuti uyakamoto chifukwa choti ikuoneka kuti Masters nthawi inaso inagwera mu semi-finals cup ina panopo ndoti ali ndi step imodzi kuti afike mu finals ndiye kuoneka kuti morale ili high and ma players akuoneka kuti azitolera so apapa ndi nthawi yawo yokuti apange dzina Master Security. Yes. Chabwino. Taiona game imene ya Master Security koma tione katimu kene kamene kakhanga tikunazo kuti kazunguza wina aliyense pano ndikamene kakuti hangover. Kakupezeka zokuti ngati mu hangover. Yes, I think apapa ndi Carlsberg hangover. Exactly. Ndipo ana awa tiyamikire kwambiri koma tiyamikire kuli veteran coach kumene ku Alfred Chikwanje. Ana aja amatenga ngati ana ake ndi munthu wachikulire ndi ana aja zimene akuwauza ana aja asinda anthu ukayiyang'ana timu imene ipk isiza masewera fo yachinya chitipa imene chaka chatha inali mu Super League yakachinya Moyale Barracks yakachinya Blue Eagles si timu wamba pano pamene atikunena atayireka mtengo kuti apase ulemu chifukwa aonesa kuti ana awa chilichonse atha kuchita chifukwa ndi imene afika ndi moralo imene iliko ku timu kwawo ikuoneka kuti ana awa chozizwa chitha kuchitika and is a good team sanalowere mapenalty angong'amba kumapita timu imene imene mwache waionerako ku Premier Division. Yes. Imasera mpira wa mtundu mpira wabwino and ili pa number 3 kumene kulowera inali pa number 4 as yabwera pa number 3 pa number 3 yes ikuoneka choncho 4-3 ili pamene papa chifukwa kuoneka ngati kuli Nyasa kuli Marine pali I think top ali pa number 4 koma afanana ma points I think ndi top ali pamene ya Jom Osman ya Osman yes na ukaona ana amene wawa kuoneka kuti athaso ngati matimu ena salimba akupita ku Super League koma ndi material mmene ndikuiona nde ukamuona coach imene ndakuzira kuti Chikwanje ndi veteran coach komano ana awawa ndi ana amene ali ndi moralo yabwino chifukwa cha chisisi chimozi is fighting spirit alibe dolo they are playing as a team and ana awo akuziwa chimene afuna kupanga achieve nthawi yopanga maina ndi imene komanso chifukwa chachikulu chimene timanena ndi choti average age yawo about 20 ndimaiona mapanga anthu ambiri training pa College of Medicine ndipamene amatrainera yes so imuona kuti they are organized well organized the useful side komanso ma sponsors awo amene amayang'anira akuoneka kuti kuli moralo kwambiri chifukwa pali ma incentives ena amene akuapangira nawo kuti afikane pamenepa ndi ukayang'ana kwambiri even with skill you can actually see kuti very confident on the ball mabwana awo ndi amene wayenera kati komano ana awa apanga zopsa andi wina wake asabwere azizimuka asazaone kuti kodi zachitika ndi chani koma ana awa ndi background yabwino ifota akuchinya matimu akuluakulu so Wanderers isamalire nawo ana awa so they are meeting Wanderers in semi-finals pamene Bullets is meeting Master Security mu semi-finals akuti ndi pa 6 and 7 October umenewo ulipo wayaka basi chabwino hangover tikaona kuti kodi ithera kuti chabwino mukuonera tu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television mamasiku onse buli ndine mkozi ndi mulutsipirani kachinziri komanso sindri ndekha ndikucheza ndi mzanga uyu Obre na Nkhuni ndiye mutakhala pomwepo pa ndikubwera ndi nkhani zina zotsatira. Chabwinotu mongandanena kale mukuonera Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television pano nkhani yathu yotsatira ndiyokhudza masera amene wa a Super League titaona kuti mu Super League munali chani mwa wiki imene yapitayi loweruka ma results a Super League tu anali motere Kamuzu Barracks imene yutu yaluza kwa Mzuni 2-0 pamene Moyale Barracks ndi Karonga United amene watu apanga share ma spoilers 1-1 Silver Strikers imene yutu yagonja ku timu ija ya Civil Sporting 2-1 pamene TN Stars imene yutu yagonjesa timu ya Mzuni 2-1 umo ndi menemo ma results analili koma tikaonesetsanso pamene papa Sunday panali ya game imene imodzi ya TN Stars ndi Mzuni imene yata 2-1 ndeta titaona log table kuti kodi log table ikuoneka bwanji ya Super League log table ikuoneka chonchi
Bullets limene pa number 1 21 games 49 points, pa number 2 pali Silver Strikers 22 games 43 points, pa number 3 pali Wanderers 21 games 42 points, pa number 4 pali Silver Sporting 23 games 34 points, pa number 5 pali Azam 21 games 30 points, pa number 6 pali Eagles 22 games 29 points, pa number 7 pali Moyale 23 games 28 points, pa number 8 pali Master Security 22 games 28 points. Tikaona kuli relegation kumene kuti kuli Dwangwa 20 games 23 points, pa 15 pali Mafco 21 games 17 points, pa number 16 pali Nchalo United 22 games 12 points. Umo ndimene log table ya Super League ikuonekera. Komano talking point Yes. inali Lilongwe Derby. Yes. At least for the after some time, Silver beating Silver Strikers 2-1. Yes. Nobody gave Silver a chance. Exactly. Koma iwo waini aka Silver anazikhulupirira. Chifukwa kuti anthu onse amaziwa kuti Silver yenera kupambana. Yeah. Koma apapa zaonesa kuti Silver inapasidwa magemu atatu technical panel. Yes. So apanga draw awina awiri. Yes. So it means They are safe. They are safe. And ndikukachinya Silver ndekuti moralo mukamao ndi yabwino Panopo yauka so pano kwambiri chifukwa kuti Silver ndimene akhayiwazuza kwambiri koma Silver ndimene neyadandaula kwambiri chifukwa kuti position ija ikuoneka kuti apapa ndoti Noma ili nawo iyagwira pakhosi and apapa ndoti Noma ikubwera kumekuja so apapa ligi iyi ifika pokoma koma mu top form ndikuona kuti matimu akakhala omwe wa Silver and Wanderers the Bullets akhala kukanga. So this has worked to the advantage here, both Wanderers komanso Bullets. Exactly. So Bullets, that means 21 games for 9 points. Akusana be 6 and the game in hand. Yeah. And the Bullets pamene pajapo mapoints awo anatoleratu. Chisisi cha Bullets ikuoneka kuti mu first round ija anatoleratu. Apapa ano akumangoyang'ana kuti kodi amene kuti satira ndi ndani timuyimise tiyimisane naye. So Bullets ndi advantage. Komano Silver yazitolera bwino and tiyayamikire kwambiri ya Silver for anali under pressure koma nthawi zambiri ndi zimene maneno kuti samapereke pressure ku technical. Yeah. Mpira ndimene umakhalira. Komanso don't you think kuti ukanda kwapasa pressure imene imene sakanatha kuchita zimene? Zikozanso kutheka chifukwa choti mwina anu they have jacked up mwina pena ndi pena amalakwisa amasalira koma chigoli chimene anachinya Silver inali chigoli chikuli kumusa chigoli chimene anachinya chukepo msowoya game ya Bullets ndi Silver Strikers yomweyi. I think inali 3-4 seasons ago. Chimozimozi. Yeah. And chigoli chinali chigoli chabwino kwambiri chimene Silver anachinya koma Silver ikungoyenera kuti nayonso yakhayi kuzuza kwambiri Silver ndi Silver ivomereze kuti ndimene zikuyenera kukhalira ndi achipo ataona Oscar Kaunda komanso Franco Ndao kusangalala kwambiri victory imene Chabwino. Yeah, it was a beautiful goal. Yeah, kwambiri. Nditi chukepo msowoya anachinya chigoli chomwe Chofana ngati chimenechi. Even the chigoli cha Silver chionde chinali chabwino ndithu anaonesa kuti player anali 1-0 kumuona ndithu. I think that one is Lanken Mwale. Yeah. Koma wachinya chigoli chabwino. Chabwino taiona tu Super League ndimene komwe makitsana malize tatiye titangoona mimo yayendera timu imene ku chigawo chakujeni amini matimu amenewa Mzuni. Mzuni ya wina game imodzi ya lose game imodzi. Mixed reaction. Zuni ndi chipatiro timuyamikire kwambiri waitenga wachoka ku relegation wakalowa uya kupita siti mayembekezera now pressure iri kudangwa Dwangwa ndimene kuone kuti ayikankhira pansi koma Nzuni zaenda bwino TN Stars yapambana ali safe komabe nkhondo idakalipo idakalipo ifo chilichonse chitha kuchitika koma Gilbert Chirwa tikuyenera timuyamikire wabweresa kamulalo kena ku Nzuni. Tieni pano titaona po nkhani ya chomaliza ndiyo khudza English Premier League. Tuone kuti mu English Premier League munali zotani mtingoona po magemu angapo mu English Premier League mina chifukwa cha nthawi. Manchester United 1, Wolves 1, Arsenal 2, Everton 0, West Ham 0, Chelsea 0, Brighton 1, Tottenham 2. Tikaonesesa magemu amene wa Manchester United ndi Wolves 1-1 ukuona kuti tsogolo la timu ya Manchester United lili bwanji? Mapoints amene akusogola ali patali Manchester kusalira. So ma chances ali slim kuti angalimbane kupita so kuti akakhale nawo championship. Chifukwa premiership the first round mukapita mwapita. Koma Man U sikumenya bwino. Ikumenya bwino koma sikuchinya zigoli zambiri. Mmene ndayionera. Komabe sikuti is bad as such komabe kuti Mourinho matempers yake I think attitude yake akhale bwino kuti azitolere otherwise apapa akangobalalika kukhala chipwirikiti. Chabwino taiona timu imene ya Manchester United 1 Wolves 1 Arsenal yachinya Everton 2-0 na iona Everton inayamba nditu kulimbikira nditu they were calling ujeni nditu gogoda pakhomo pa Arsenal kuti akhoza kupanga chinthu koma naona ukati muna kutuka kwa wakoti and everybody
game inagona. Arsenal inayamba udyo chifoti inayamba ndi akuluakulu okhaokha mmene kubwera muyazitolera philosophy ya koji ma players aja azitolera ndi timu imodzi imene season ino itipangisenso kuonera mpira wabwino ndi Arsenal ikhala yosiyana ndi Koma Everton also has assembled a good team. Naona wakoti naona ndani despite that anavulala komabe naona kunazo and goalkeeper wabwino kwa Pickford. Yes, komano Arsenal ikuoneka kuti ili form. Pamene paja kuti form imene atenga maganazi ndi koji wawo akuoneka kuti they just waited for the moment kuti Everton ipange breakdown and capitalize on it. Yes. Chabwino taionanso apa Chelsea sharing spoils ndi West Ham new. Yes, akhala bwino fa Chelsea aja amaoneka kuti akuthamanga komano ayamba kuyimisidwa alizindikire kuti mpirawu kumene kulowera kuti kumeneko. Komabe ukayiyang'anabe Chelsea ikuonekabe kuti ili kwabwino foti inatola kale pa points. Koma pang'ono ndi pang'ono ngatamba upanga madraw kwa salaku atha kuluza ndi mmene Premiership imayendera siuoneka dolo lero mawa mazaonekanso dolo so ya. Chabwino Aubrey, I think pano tiye bwalodi tisira anthu ena ife Yes. titasanzikapo. Thanks kunazo kuti ayitu unabwera after some time. Yeah. Mwina tionenso kuti Friday lino tikambirane za mtundu wanji. Alright. Mumaonera tu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television mamasiku onse mnali ndine mkonzi ndi mulutsi Pitirani Kachinziri komanso tu program ino sinali ndekha ndani ndi mzanga uyu Aubrey Nankhuni kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero ndiye mutadzakhala pompo lachisanu lino pomwenso tikubwera ndi nkhani zina zosiyanasiyana zokhudza masewero kuno kumudzi komanso ngakhale kumayiko ena akunja tingoti tuzabwino zonse pamene mukuonera Times Television.